Суалалъе жаваб кьезе ккела. ГӀарацги кьун, инвалидность гьабизе бегьулищ, мустахӀикъав гьечӀониги, кивниги хӀалтӀулевги гьечӀони? Гьанже гьереси бицинеги бегьуларо, гьереси хъвазеги бегьуларо, гьереси нухлъи гьабизеги бегьуларо, шаргӀалъ ихтияр кьоларо. Заруратил абун букӀуна цо жоха чиясул дарман къотӀараб, къо бухӀараб, захӀматаб хӀалха, жиндир положениялъулъха, гӀумру-яшавалъулъ. Гьединаб мехалъцин мекъаб квералъ бикъизегӀан, хъамизегӀан, гӀадамазе жиндирго чест хвезабизегӀан, цо чиясе зарал гьечӀеб, цинги жив хӀукуматалда цеве чӀун жаваб кьезе кколареб документальный жалги гьарун, цо вариант жиндирго балагьизе чияс бегьула. Гьедин гурого, цинги гьабизе бегьулищ абун унтичӀев чияс унтаралъун хӀазигицин бегьуларо, документги гьавун гӀарац босизе кин бегьулеб. Гьеб зарураталда аскӀоб дарман къотӀидал бугеб цо вариант букӀуна гьелъул. Гьанже нижер школалда гьабизехъин буго нижеца выпускной мавлид. Гьелда данде чӀун руго учительзаби, гьезие щиб хӀукму гьабизе бегьулеб? Учительзабазе щиб хӀукму гьабилеб? Школа школа букӀуна, щиб бицаниги. Мадраса мадраса букӀуна, мажгит мажгит букӀуна, хӀукуматалъул учреждение учреждениелъун букӀуна. Гьанже жибго лъикӀаб жо, динияб жо бокьараб бакӀалда билълъанхъула. Амма доб бакӀалъул руководителас досие бокьанани, хӀукуматалдаса жиндиего кӀал гьикъи гьечӀеб, хӀукуматалъул хъулухъалдаса жиндие хӀинкъи гьечӀебгӀан къадаралда биччан тезе ккола дос. Чияс жиндирго хъулухъги жиндир хӀалтӀиги цӀунулелъулха, бокьаниги бокьичӀониги. Гьанже мавлид гьабизе батӀаго хӀукуматалда гьукъараб жо гуро гьеб, кив гьабунаниги мавлидил абулеб жо. Цинги лъималазул рохел буго гьеб, диналда рекъараб рохел буго. Цинги цоги батӀияб цӀаралги лъун, ясал-васалги гӀахьаллъун, цинги гьеб къон, мехтун, хъалиян бухӀи, гьебги лъидал биччалареб хӀукуматалъ, нилъеца гьеб лъидал гьабулеб бугеб гьанже. Гьеб бакӀалда коллектив рекъезабизе ккола. Классрукасулгун, цинги учительзабазул, доб бакӀалда вугев директорасул хӀукмуялда гъоркье бачӀуна дов, дозиеги бокьичӀо школалда нилъеца нилъее бокьараб жо гьабуларо. Нилъеца дозе бокьизабе, цинги доз доброги кье, гьабизе бегьула. Дир начальник вагьабист вуго. Гьес жив вагьабист вугиланги абула. Гьезул гӀалимзабиги реццула. Устарзабазде махсаро абун гаргадула, гьесие дица кумекги гьабула. Гьесулгун дир лъикӀаб отношениеги букӀуна. Бегьулищ гьесулгун гьудуллъи гьабизе, гьевгун хӀалтӀизе? Гьанже дов берцин вихьинчӀонани, дов витӀаралъун вихьичӀонани, гьасул досде лъикӀаб отношение кинха букӀине? Нилъеда лъала гуро, рокъойги чӀужу йокьичӀони, росас чӀужуялъе гьабулещина, бачунещина нако. Цинги чӀужу йокьизе кканани, гъолъул тӀабигӀатги, гӀамалги, цинги сипат-суратги рекъезе кколаха. Жанисаги тӀасаги рекъезе ккола, цинги битӀула гъов. Вагьабистиланги абулев, цинги какиялъул мацӀалдаха, цинги устарзаби щалеб батӀаго. Гьел руго цинги динияб гӀамал гьабун, тӀадегӀанлъарал, тӀокӀлъаралъунги чагӀазда абула устарзаби нилъер мацӀалъ, нилъеда жани хӀалтӀа жакъ устарил абура рагӀи, шайихил абура рагӀи, динияб гӀамалалда тӀад чӀун, паризаябги тӀубан, тӀаде суннаталги гьарун, тӀаде мандубиялги гьарун, гьелдалъун Аллагьасде гӀагарлъун, Аллагьасде щварав чи, гьедин Аллагьасе бокьулев тӀагӀат-гӀибадаталалъун Аллагьасде гӀагарлъидал, Аллагь эсул нусабго лагалъун, балагьулеб берлъунги, гӀенеккулеб гӀинлъунги, тӀамулеб хӀетӀлъунги, бегьулеб кверлъунги Аллагь жиндир бакӀалда чӀарав чиясда абула нилъеца устар, шайх, валил абун. Гьедин бицарал хӀадисалги руго. Цинги жиндир дов чиясул мекъи бичӀчӀиялдалъун буго досул доб дагӀба гьел устарзабаздеха, мекъи бичӀчӀизабунха досда. БитӀун бичӀчӀарани букӀине букӀун батиларо. Гьав, живго гьав витӀарав ватанани, битӀун бичӀчӀунги ватани, досул мекъи бичӀчӀиялда гьав рекъоге. Цинги довги вокьуге, досул лъикӀал отношениеги рукӀунге. БукӀа хӀалтӀи сабаблъун, хъулухъ сабаблъун рес гьечӀеб отношение букӀа гьесул, рес гьечӀолъиялъ. Цадахъ гьечӀого гӀунгутӀиялъ. ГьечӀого гӀунгутӀиялъула букӀа, цинги вокьараб отношение букӀине кколаро кӀиго батӀияв чиясул. Я релълъарав вукӀине ккола, я батӀияв вукӀине ккола. Цадахъ хӀалтӀулев, цадахъ цӀалулев, цадахъ цинги сапаралда вугев бокьарав чияс цояс цоясе вагӀза-насихӀат гьабизе ккола. Дин ан-насихӀа буго. Цинги дов чиясда убедить гьавизе ккола, кӀвезе ккола гьасда. Бажарураб къагӀидалда. Гьадинго тезе бегьуларо чи, къемесокъо чӀагил астӀайил абунха. НасихӀат букӀине ккола. Нижеца авалалъул лъим хӀалтӀизе гьабула мажгиталъ. ЦӀорозеги цӀорон лъим, гьенире шлангаби росизе ккана. Нижеца кассаялдасаги босун гӀарац кьун букӀана гьел росизе, гьеб бегьулищ? Мажгиталъ гӀарац кколищ гьаб? Гьанже авалалъул шланга росизе хӀалтӀана, мажгиталде рехараб гӀарацги довго авалалъул букӀина хадуб. Цинги дол чагӀи, гӀарац кьурал чагӀи курсиги ругони, долги рази ругони, ватӀа бегьунгутӀи щиб букӀине. Мажгитго гӀахьалаб авалалъул лъим буго, а дов авал мажгиталъул авалалъ рехараб гӀарацги буго. Цинги авалалъего цинги цадахъ гӀахьаллъун мажгиталъул кассалдаса босаниги, дол чагӀи курсиги ругонани, дица кьураб жо мажгиталда хас гьабе, гӀадамазе гьабуге абулев чиги гьечӀонани, бегьунгутӀи букӀинаро. Материнский капитал бичизе гьукъун буго хӀукуматалъе, бичизе бегьулищ? ХӀукуматалъ кьолеб жо, хӀукуматалъ гьукъунги бугонани, щибха бегьилеб? А бегьичӀониги гьабулел чагӀазе гӀураб цинги ракӀбакъай буго гьелъул. Босаразулги буго, бичаразулги буго, кодор щваралги руго, щвечӀелги руго, налъукье ккаралги руго, питнаги буго, ракьалги буго. Цо жиндир закон бугониги, цо жиндир нухдасан бачӀараб жо нухдасан биччазе лъикӀаб букӀуна, закон хвезабизе бегьуларо, цинги гъолъ пасалъиялде тӀамула нилъ. Пасалъиялде тӀамулеб жо бегьуларо, божи-тӀа рекӀ гьабизе бегьуларо, хиянат гьабизе бегьуларо. Жинда лъалареб жо, жив уна нухха, жинца гьаб жо решать гьабулищ, гьабуларищали, дида лъалареб жо дица гьасухъаги босун, дида лъалареб бецӀаб бакӀалде рехизе бегьуларо чи. Гьав чи курсе вукӀине ккола, рагӀалде щвезегӀан гьав жо жинца жаваб кьолищ, кьоларищ, гьав жо бегьулищ, бегьуларищ, жинца гьав чиясе хиянат гьабулищ, гьабуларищил абунха. Закон цӀунизе ккола гьев чияс гьединаб бакӀалда. ЦӀуничӀони цӀунун букӀанищина ккезабула гъосда. Материнский капиталалъул щвараб гӀарцуде хӀеж борхизе бегьулищила? Гьанже лъималазе кьураб жо буго хӀисабалда хӀукуматалъ. Бугониги, нилъеда гӀурусал гӀадин вермутги гьекъон, цинги киркаги кванан гӀебедерхун вукӀунарелъул, лъималазда тӀалаб гьабулелъул. Гьал эбел-эмен лъималазда хасаб бугониги, гъо капитал гъолъухъ щвараб жоялде эбел-инсуца жодорго хӀеж борхизе жалго рекъон щайха батӀа бегьилареб, гъол лъимал минаги гьаз балеб, гъозие цинги гӀадаталдеги гьаз гьабулеб, лъимал ракъун къечонги эбел-инсуца толареб, гъол лъималазул рухӀиялда ругел эбел-эмен ругонани. Лъималги азул руго, лъималазул цӀаралда бугеб капиталги азул руго, мисалалъе, гьедин бегьула гьеб. Цинги гьекъон кванан гьабизегӀан лъикӀаб жо гьабизе лъикӀ гьечӀищ? Суал: ГӀали асхӀабас абуна, радияллагьу гӀангьу, таъвилаллъан бараб цо какил кири 70 000 какил кириялда релълъуна абун. Гьел таъвилал цинги гӀаммал куцалда лъанищ гӀолеб яги жиб-жиб рукугӀ-сужуд гьабулеб бакӀалда щвезейищила кколел ракӀалде? Баянго, гӀатӀилго, камилго таъвил абулеб ккола доб какил магӀна, цӀалулеб жоялъулги магӀна, цинги эхеде ворхиялъулги, гӀодов къулиялъулги, суждаби гьариялъулги, аттахӀият цӀалиялъулги, гӀодов чӀиялъулги, салам кьеялъулги рукӀуна магӀнаби. Цинги цӀалулги магӀна лъан, цинги гӀодов тӀаде къули афгӀалазулги магӀна лъан, цинги кинабниги жо бичӀчӀарав чиясул как къабулаб букӀинарищ, 70 000 гуриги жеги цӀикӀкӀун букӀина. Цинги гӀамма хӀалалъ общий понятие, общий картина цебе чӀезаби цо жо буго, жиби-живалъул батӀа-батӀа чӀезаби гьеб жо мухӀканаб, камилаб буго, гьеб лъикӀаб буго. Гьанже МухӀаммад аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цӀар бахъараго абула саййидина абизе лъикӀаб бугилан. Цинги какил аттахӀияталда МухӀаммадуналда цебе саййидина абизе кколищила? АбичӀониги гӀола, абизе минимум «Аллагьумма салли гӀала саййидина МухӀаммад» яги «Аллагьумма салли гӀала МухӀаммад» абун къокъ абизе минимум гьеб буго. Саййидина абизе лъикӀаб буго, беццараб буго саййид вукӀиналъ. Саййид абун, Гьеб цинги салаваталъул рагӀалда вайинчӀониги цоги-цоги хӀадисазда Бичасул аварагас жинцаго жив сайид вуго абун гӀемер хӀадисал рачӀун рукӀиналъ, гьев аварагасул цӀар адабгун, цинги гьесул цӀар бахъи букӀин, адабалде лъугьин цебесеб буго, аварагасдасан бачӀаралда къокълъизегӀан абун. Сайидин абизе беццараб буго кидаго. Суал: напсалде данде рагъ гьаби буго бищун кӀудияб гъазават. Хасго гьаб заманаялъ захӀмат гьечӀищ нилъее напс куцизе? Машинабазда рекӀун гурони, хабалазде унаро, мавлидазде унаро, телефоназ кӀалъан къваригӀелал тӀубала. Цинги къаркъала, цинги куцай нилъер гьедин гьечӀо, щиб гьабилеб гьелъие даруйлавлев вуго. Гьанже щиб гьабилеб абун, щиб гьабизе бихьизабилалда. Нилъ гьединаб заманалда дандчӀвазе хъван рукӀун руго нилъ. Цинги къаркъала черхалъе, чехьалъе, гӀавраталъе рахӀат цӀикӀкӀанагӀан, ракӀалъе, рухӀалъе, гӀакълуялъе рахӀат хвей цӀикӀкӀуна. Нилъеца цинги чохьол шагьватал тӀалабал цӀикӀкӀун гьарунагӀан, рухӀиял тӀалабазул лаззаталдаса нилъ махӀрумлъула. Къаркъала черхалъ рахӀат цӀикӀкӀун щванагӀан, тӀагӀат-гӀибадаталъе кӀвахӀаллъула. РухӀияб рахъ цинги гӀодобе бортула, тӀаса гӀодоб уна. Гьелъ буго жакъа нилъ цинги какал разигицин, кӀвахӀалал руге, хӀалихьатал руге, мажгиталде рачӀинги гьечӀо нилъер, жумгӀат жамагӀаталде рачӀинги гьечӀо нилъер, цинги мажлис-мавлидалде рачӀинги гьечӀо нилъер, гьелъие нилъер регӀелги гьечӀо щолеб, нилъ руго цинги риххун. Цинги дов хаслихъе, дов никӀал гӀадин, цо ахирисеб къо бачӀарал чагӀи гӀадин, дуниялалда риххун руго нилъ. Жакъа щвечӀони жугьутӀав гӀадин метер холел хӀинкъун руго нилъ жакъа. Гьеб жугьутӀазул тӀабигӀат нилъер жаниб бачӀун буго, дуниял бокьиги цӀикӀкӀун буго, гьелдехун руссинги нилъер цинги бугебщинаб кӀварги элда буссун буго. Жакъа нилъер регӀел гьечӀо, гьеб мехалъ нилъее захӀмат гурхӀунищ букӀине напсалде гъазават гьабизе. ТӀаде жуялъеги цинги битӀаралда тӀекъалги абун, тӀекъалда хӀакъалги абун, бегуниса ккун ишги буго. Цинги кинабниги дуниялалдаса ракӀи буссинабулеб, зугьд, варагӀалда тӀад чӀарал тӀарикъаталъул, тасаввуфалъул муршидзабазде, шайихзабазде, устарзабазде, гӀалимзабазде, цинги ширкги гӀунтӀизабун, куфруги гӀунтӀизабун, бидгӀаги гӀунтӀизабун, гьел инжит гьарулеб бакӀалде щун буго нилъер иш. Датава мекъса ккунха, 180 градуса мекъса ккун буго нилъ. Щиб гьабилеб? Ракь бижана инсан вижаралде цебе, цинги умумузул ракьалин щайила абулеб? БетӀергьанас хӀалтӀизабизе кьураб ракьилан щайила абулареб? ХӀакъикъаталда ракь биччизе бегьулищилан? Гьа. Гьа, гьединан гъорида вакканани. Нилъ гьаниж тарулароха, доре ине ккола момент. Гьанже инсан ракьалдаса вижарав вугил абураб жо, цинги инсанасул бетӀергьан ракь букӀунарил абураб жо кьолароха, Аллагьас щивав чиясе живго бетӀергьанаб жо кьун буго. Цинги магьар лъунани чӀужуги гьесие бетӀергьан лъула. Гьесул йикӀуна гъой чӀужу, лъиениги йикӀунаро, лъабго рагӀудалъун. Цинги эбел-эмен данделъун гьаруни лъималги гьесул рукӀуна, чияр рукӀунаро, магьар лъун тун хадуб. Цинги гьес даран гьабун, базар гьабун, кодо щвараб милк, бетӀергьанчи гьев вукӀуна гьелъул. Ракь батаниги, месед гӀарац батаниги, щиб батананиги, цинги дармил сахӀихӀаб даран гьабуни даран бетӀергьанчи гьесул букӀуна гьебги бетӀергьанлъи, шаргӀияб бетӀергьанлъи буго нилъеца абулеб жо. Цинги ракьалда кинабниги ракьасул бугел гурелъул абулеб бугеб. Ракьги Аллагьасул буго, ракьалдаса рижарал нилъги Аллагьасул лагъзал руго. Аллагьас нилъее ракьалда битлъанхъизабизе лъураб шаригӀат, дин исламги нилъее буго. Цинги нилъ низамалда гӀадлуялда рукӀине ккола, ракьги жуго бетӀергьанаб биччизе бегьула, ракь гуреб месед гӀарацги бегьула, боцӀи-панзги бегьула, лагъзалги бегьула бетӀергьанлъанани. Цинги биччизе бегьуларин абураб жо букӀунаро. Цин нилъерго бетӀергьанлъи чӀей-чӀунгутӀи балагьизе ккола. Жакъа хӀукуматалда кодо нилъер ракьалги ана, нилъер цинги бетӀергьанлъиги биххана. БетӀергьанчиги аз нилъер тӀагӀинавуна. Нилъги бакӀ-бакӀалде щущазаруна. Гьанже нилъги цинги данделъизе кканани, биххаралъун бугеб жоялъул хӀурги букӀуна, цинги лахӀги букӀуна гӀемераб. Цинги нахъе кӀиабизе, цӀи гьабизе кканани, гъоб материал хӀалтӀизегӀан цӀи гьавуларо, цӀидасан цоги жо бачӀине ккола, нилъ гьаз кутакалда риххана, квеш-квеш биххана нилъ гьазха хӀукуматалъ. Жакъа нилъеца Аллагьасул диналъухъги гӀенеккун, гӀалимзабахъги гӀенеккун, цо берцинго гӀуцӀиялде, низамалде рачӀине ккола нилъха. Нилъ цинги дин исламалъ нилъ низамалде, ислахӀалде лъидал ахӀулеб. Цин нилъ пасалъиялдеги, питнаялдеги, зулмуялдеги ине бегьуларелъул. Цо адабалда цинги дагь-дагьккун, дагь-дагьккун, цинги цо-цо шаг-шагккун цере рилълъине лъикӀаб буго нилъее, цӀакъго цоцазда дагӀба гьабуге, ракьазулги гьабуге дагӀба, наслу-тухумалъулги гьабуге дагӀба, цинги гьаб дуниялги гьединаб жо буго, къимат гьечӀеб, къадру гьечӀеб, цинги Аллагьасда аскӀоб жиндир цинги багьа гьечӀеб. Дуниялалъул нилъеца цӀикӀкӀараб багьа, къадар гьабугеялъул, цинги учузго те гьаб дуниял нилъее учузлъанагӀан, нилъго нилъее къадрулъизе, къиматлъизе, багьалъизе руго нилъ. Нилъеца дуниялалъул къимат гьабурабгӀан, нилъго нилъее бусураби цоцазе цинги къимат гьал, цинги багьа гьечӀел рукӀине руго нилъ. Аллагьас багьа гьабун бищун хера гьавун вижарав чи вуго инсан, кинабниги махлукъаталда жаниб. Аллагьас къиматги кьун багьа гьавун вижарав инсан, цинги инсан инжит гьавизе инсан тӀамугеги Аллагьас.